앉아있냐? 어? 여기가 니네 집 안방이야 이놈아. Upbraid. 다시는 우리 집에 얼씬도 하지 마세요. 아유, 사모님 한 번만 봐주십시오. 내가 오죽하면은 또 한 번 행패 부려보세요. 우리 오빠한테 연락할 테니까. Berate. 아이고 내가 저걸 자식이라고 믿고 아이고 속 터져 아이고 속 터져 나도 속 터져. 나도 속 터진다고. Scold. To angrily criticize someone, especially a child. 그녀는 시인입니다. 그녀의 잔소리는 시입니다. 그러나 이 단어는 시적인 배경을 가지고 있죠. 이 단어는 바이킹 시대의 시인이라는 뜻에서 왔습니다. 중세 영어에서는 입버릇이 나쁜 사람으로 쓰였죠. 의미가 변화한 데는 시인이 현실을 비꼬고 풍자하는 면모가 반영된 거겠죠. 처음부터 특히 여성에게 사용된 단어입니다. Scold. A woman using ribald language. Have you been scolded again and again today as always? Scold. Don't scold him for doing badly at school. Some are kissing mothers and some are scolding mothers, but it is love just the same, and most mothers kiss and scold together. Scold.